Okay, welcome everybody, מען האלט צום שיעור מ', סעיף ח'. היינט גייט מען אביסל אוועק פון בעצם תופעה מיט די זאך וואס מען האט גערעדט נעכטן. און מען קען come back to it, נאכנישט געענדיגט אינגאנצן פון דעם. אבער מען וועט מאכן אביסל break מיט אנדערע זאכן, מאמר. א נייע איסור מן התורה דאס איז מאמר, מאמר איז, וואס איז געווען די משכן מאמר? מאמר האט מען צוזאמגענומען די תבואה, מאכט א הויפן, צוזאמגענומען די זאכן. דאס איז דא א פראבלעם פון צוזאמנעמען. דאס גייט זיין די main פון די היינטיגע שיעור, איז נוגע, איך ווייס איינער וויל צוזאמנעמען בלעטלעך, snow, beads, אזעלכע סקור, בקיצור, whatever ס'איז דארף מען וויסן אז ס'קען זיין ס'איז א שאלה אויף דאורייתא, בעצם איז א ערנסטע שאלה, נישט אזא פשוט'ע זאך ווי אסאך אנדערע שאלות, שאלה דאורייתא קען זיין. לאמיר ערשט לערנען סעיף ח', זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח', סעיף ח', יא, מוכין שנפלו מן הכסת מותר להחזירם. דא רעדט מען פון נאכנישט מאמר, דא רעדט מען אזוי אז א מענטש האט א קישן, און ס'ליגט אינעווענדיג feathers אדער whatever, יא, whatever filling איז, ס'איז ארויסגעקומען פון דעם, איז מותר להחזירם מעג איך עס צוריק לייגן, אבל אסור ליתנם בתחילה בכסת, איך טאר עס נישט אריינלייגן די first time אין די pillow case וואס האלט עס. די pillow אליין, כ'מאך יעצט די pillow, כ'האב אזא זאק וואס איז, מ'שטאפט עס אריין מיט anything, אזוי ווי דו זאגסט, any type of filling, איז דאס טאר מען נישט טון די ערשטע מאל טארסט נישט אריינלייגן מיט דעם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' א', וואס איז די פראבלעם? לאמיר זען, כל דבר רך, קרוי מוכין, כגון צמר גפן, דאס איז cotton, גרירות בגדים, צופליקט בלויים, צופליקטע קליידער, כהאי גוונא, והוא הדין נוצות, feathers, פעדערן איז אויך אסור אריינצולייגן די ערשטע מאל דארט. מותר להחזירם, מעג איך עס צוריק לייגן לאותו כסת, דכיון דכבר היה שם, וויבאלד ס'איז שוין געווען דארט, אין בזה משום תיקון מנה הייסט דאס נישט תיקון מנה, ווייל ס'איז שוין געווען דארט. אין אנדערע ווערטער, וואס איז אויב ס'איז יא די ערשטע מאל איך לייג עס אריין, איז די פראבלעם טאקע תיקון מנה, דו מאכסט א כלי יעצט, די first time you doing it מאכסטו א כלי. אך יזהר שלא יטפוי אז ניי עס נישט צו נאך דו לייגסט עס אריין בתחילה. דהשתא עביד ליה מנה, אויב דו לייגסט די ערשטע מאל מאכסטו יעצט א כלי, ויש בזה חיוב דאורייתא, דו מאכסט א מנה ממש, נישט קיין אזוי ווי מ'רעדט דא פון א דאורייתא. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט'. נישט א רעגולער pillow case אריינצולייגן די pillow, מ'רעדט right. פון די pillow itself. יא, אזוי רבי אהרן זאגט מ'דארף זיין קלאר, נישט קיין pillow case אריין אין די, נישט א pillow אריין אין די pillow case, מ'רעדט מאכן די pillow אליין, דו האסט א זעקל און דו לייגסט אריין אינעווענדיג די stuffing וואס די מאכט עס א pillow. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', אסור לקבץ מלח, צאמצונעמען זאלץ, ממשרפות המלח, פון די פלאץ ווי ס'ווערט אזוי ווי פארברענט. משנה ברורה גייט מסביר זיין וואס ס'איז, ס'איז א פאל ווי מ'פלעגט, you want, האסט געוואלט ס'זאל evaporate ן די וואסער, כדי זאלסט בלייבן מיט די זאלץ וואס ליגט אין די וואסער. וואס האט מען געטון? האט מען געמאכט אזא. יא. right. איז די פלאץ ווי עס ווערט פארברענט, מ'וועט שוין זען. שדומה למעמר, עס איז דומה צו מעמר, וכן אסור לקבץ כל דבר ממקום גידולו, ווייל עס איז דומה צו מעמר, לאמיר זען. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' ד', ממשרפות המלח, שיש מקומות שממשיך לתוכם מים מן הים, מאכט אזא קליינע גריב, און דארט פארט אריין די וואסער פון די ים, והחמה שורפתן והן נעשות מלח, די זון פארברענט עס, אין אנדערע ווערטער, ס'ווערט evaporate די וואסער און ס'בלייבט מיט דעם די זאלץ וואס איז דא אין דעם, שדומה, מ'טאר דאס נישט טון ווייל ס'איז דומה, דמלאכת מעמר היא לאסוף השבלים, צאמצונעמען די זאנגען, וגם היא כעין זה, דאס איז אזוי ווי דעם. דאס הייסט, זאנגען עס וואקסט עכט אויף די ערד, יא, דאס וואקסט נישט ממש פון די ערד, אבער ס'איז אזוי ווי עס איז געבוירן געווארן דא, ווייל דא דא איז די פלאץ, און ס'ווערט evaporate עס, ודווקא במקום המשרפות, ששם הוא מקום גידולו של המלח, דארט איז אזוי ווי איז די פלאץ ווי ס'וואקסט, די דומיא דשיבולים שבשדה, אבל נשרף במקום אחר, אויב ס'ווערט. יא, איז מותר לקבצן למקום אחד, מעג איך עס צוזאמענעמען אויף איין פלאץ. סא זאלץ גיסט זיך אויס ביי איינעם זיין כ'ווייס נישט ווי, backyard, אדער אפילו אפשר ביי אים אינדערהיים, שוין זעהן, איז דאס מעג ער טוהן, אבער אויב ס'איז דא, אויב דווקא אין די פלאץ ווי ס'איז געווען, דאס הייסט מקום גידולו. למאמר. ולכך אסור מדרבנן. אבל עומר גופא ליכא, דאין עומר אלא בגידולי קרקע. עכטע עומר מן התורה איז נאר אויב ס'איז גידולי קרקע ס'וואקסט אויפן ערד. עכטע זאך וואס וואקסט. כל דבר, שטאמט אזוי, כל דבר דו נעמסט עס ממקום גידולו איז א פראבלעם. היינו פירות וירקות ועצים ועשבים און בלעטלעך און וכל דבר הגדול מן הקרקע, יעדע זאך וואס וואקסט פון די ערד, יעדע זאך וואס וואקסט פון די ערד איז דאס די איסור, ובזה חיובא נמי, כשמקבצן ממקום גידולן, דזה היא מלאכת מעמר גופא, דאס הייסט מעמר, והאי דנקט האט ער מכבד לשון איסור, און דאס איז דא רעדט מען שוין א דאורייתא ווייל ס'איז א געהעריגע גידולי קרקע להורות לנו, דשלא במקום גידולן כמו שספז פירות בבית, אפילו איסור נמי ליכא כשמקבצן יחד. אויב דו נעמסט צאם פירות וואס איז דיך אינדערהיים, אפילו עס איז וואקסט פון די ערד איז א איסור אויך נישט דא. די חלק פון די היתר דאס וויל איך דיך זאלסט וויסן. ועיין לעיל, די סימן שין למד היי סעיף היי, וואס שטייט דארט? דארט רעדט מען פון דארט רעדט מען פון עובדין דחול. דארט איז דא א אנדערע פראבלעם, אז אויב ס'ווערט צו סאך צופארן, די פירות צופארן זיך צו סאך איבעראל, וועט זיין א פראבלעם פון עובדא דחול, דו נעמסט צאם, די ארבעט איז שווער. דאס הייסט דארט שטייט דו קענסט נאר נעמען אביסל און עסט. יא, אבער אויב דו נעמסט צאם אסאך, און לייגסט אין א קופה אדער אזא זאך, דעמאלטס הייסט עס א פראבלעם פון עובדא דחול, איז א נייע פראבלעם. אבער ווען ס'וואלט געווען let's say איין, right, אויב ס'איז זייער צושפרייט דאן איז א שווערע עבודה צו טון, right. ער מיינט נאר צו זאגן אז בעצם איז דא נאך א פראבלעם, דארפסט אייביג אכטונג געבן אויף יענע פראבלעם, אבער דא רעדט מען א דאורייתא, דאורייתא איז נישט דא אויף מעמר, עס איז אונטער די הויז, ווענדט זיך אין די פראבלעם פון דארט, אויב ס'איז דא א פראבלעם פון עובדין דחול. ושומר גנות ופרדסים, צריכין ליזהר בזה מאוד, אפילו בפירות שנשנו מבעוד יום, שלא עשאן בשבת אפילו מעט, איינער איז א שומר הפירות, ער דרייעט זיך אין א פעלד, איז זייער געשמאק פאר אים, ער ווערט הונגעריג, כאפט ער אראפ א פרי און ער גייט ווייטער. אדער נעמט ער א פרי וואס ליגט, זאגט ער אפילו איז די פרי שוין אראפגעפאלן, איז נישט די פראבלעם פון מוקצה, האסט נישט קיין פראבלעם פון מוקצה'דיגע פירות, ווייל ס'איז שוין געווען מוכן ערב שבת, שוין געווען אראפגעריסן, אפילו אזוי וועט זיין אסור, כמו שכתב הרמב ם, המעמר באוכלין, אם לאכילה שיעורו כגרוגרת, אם לבהמה, אויב מען געבט עס פאר די בהמה איז מעמר א שיעור כמלוא פי הגדי, אנצופילן די מויל פון די גדי, ואם להסקה, אויב דו נעמסט סתם העלצער צו מאכן א סוכה אדער any פאר פירות פאר א סוכה, איז כדי לבשל ביעא, ווי סאך ס'איז גענוג דאס קען מען אפקאכן א איי. און actually ס'איז דא א א קצות השולחן, א ערוך השולחן מיט ווער נאך? כ'דענק שוין נישט, let's see אויב ער ברענגט עס דא אויפן זייט. אגלי טל, יא, אגלי טל ברענגט ער דא, און אויך די ערוך השולחן. זיי ביידע זאגן אז די שיעור פון דעם איז. right, איז נישט דא קיין, איז נישט דא קיין גדר מאמר נישט, זיכער נישט, יא. right. so, וואס שטייט דא? דא שטייט אז א מענטש, אז א מענטש וויל צוזאמנעמען זאכן, let's איך ווייס, ער איז אפילו אין א פעלד ווי עס איז דא, יענער מענטש האט פונקט פירות ביי זיך אינדערהיים, עס איז אראפגעפאלן, א זיטש איז אראפגעפאלן ערב שבת, און ער וויל צוזאמנעמען צוויי, אפילו נאר צוויי, האלטן די ערוך השולחן מיט עיגול טל, אז אפילו צוויי הייסט שוין די איסור פון מעמר, ס'הייסט מ'רעדט דא פון א דאורייתא. ס'הייסט א מענטש זאל גיין אין די back yard און ס'וועט פאלן ביי אים פירות, א מענטש אמאל כ'ווייס גייט פארט ארויס אויף א farm אויף vacation און איז דארט אויף שבת, אדער איך ווייס אין ארץ ישראל, okay דארט דארף מען אכטונג געבן סתם אזוי אלס תרומת ומעשר, but בקיצור, א מענטש האט קען זיך טרעפן אמאל מיט אזא שאלה, נישט נאר א נארמאל מעשה, but ס'קען זיך טרעפן, דארף ער געדענקען ס'איז א שאלה דאורייתא, און אפילו צוויי, נעמסט נאר צאם צוויי, ווען די שאלה איז אויף די פעלד, דעמאלס איז מעמר, איז א עכטע פראבלעם, א דאורייתא'דיגע שאלה. זאגט, לאמיר לערנען נאך איינס, און נאכדעם זעהן די שאלות וועגן די וואס איז אביסל נוגע. המקבץ דבילה ועושה ממנו עיגול. ער נעמט צאם א, אזוי ווי די יונגעלעך לערנען אין אלה המציאות, א געפרעסטע פייגן דארט. איז המקבץ דבילה ועושה ממנו עיגול, ער מאכט אזא, ער נעמט אסאך פייגן, קוועטשט עס צוזאמען, און אזוי איז געווארן איינס. או שנקב תאנה והכניס החבל בהם, מען פלעגט אריינלייגן אזא שטריק אינעווענדיג, געמאכט אזוי ווי let's say like א necklace, עד שנתקבצו. גוף אחד, ס'ווערט אזוי ווי איין גרויסע זאך, הרי זה, הא? מ'קען קויפן די די. מיט א שטריק? יא, אמאל כ'ווייס נישט היינט, אמאל פלעגט זיין די גרעסטע פארן ווייסט אזוי אזא א round but געפרעסט, not with a שטריק, with a שטריק? א שטריק אינמיטן. אה, I remember seeing in seasons of it, א געפרעסטע like a ball, like a wheel. Like a wheel. יא, אבער כ'געדענק נישט אז ס'איז זיין א שטריק אין צייט, יא? צוזאמגעקוועטשט מיין איך, איך האב געמיינט ס'איז נאר צוזאמגעקוועטשט, יא? ס'איז געפארן ארום און ארום. אה. ס'איז געלייגט איינס נעבן צווייטן. Right, but here, יא, דא רעדט ער ביידע פעלער מיין איך. סיי אז ס'איז צוזאמגעקוועטשט אין דעם האלט זיך עס, אדער מ'לייגט אריין א שטריק. איז א ראיה תולדות מאמר, איז דאס א תולדה פון מאמר וחייב. תולדה איז אויך א חיוב, אבער דאס איז א דאורייתא, וכן כל כיוצא בזה. So לאמיר זען. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל"ח, הרי זה תולדות מאמר, שדרכן של עושין פירות לחברן באופן זה. די פירות איז די דרך צו טון אזוי. וואס ער מיינט ער צו זאגן? ער מיינט צו זאגן וויבאלד ס'איז די דרך צו טון אזוי, איז אפילו ביי דיך אינדערהיים, עס אויך זיין מחיוב, אפילו דאס איז נישט קיין מאמר וואס איז נעמט סתם זאכן אויף די floor אדער ערד אדער במקום גידולו, דאס איז נארמאל צו טון אינדערהיים הייסט דאס א תולדה דמאמר און ס'איז א חיוב. ואין נישט מס' מצד אז אף שעושה כן בבית חייב משום מאמר, באופן זה אסור לעשות גם בבית כבשדה, וכן כתוב בספר מעשה רוקח עיין שם. So לאמיר זעהן די קליינע זאכן like we said וואס איז נוגע וואס איז פאר אונז. So וואס איז מיט בלעטלעך? יא? וואס איז מיט בלעטלעך? So בלעטלעך, למשל יעצט אז עס פאלט אסאך בלעטלעך, מענטשן האבן אסאך בלעטלעך, קען איך עס צאמנעמען let's say אדער נישט? Leaves. קען איך צאמנעמען די leaves אדער נישט? עס קען זיין ס'דא א שאלה פון די שאלה פון עובדא דחול אזוי האט מען געזען אין let's say שין למד היי. עס could be that. But אפילו לייגסט אונז אויפן זייט, די שאלה דא איז א שאלה דאורייתא אויסער. וואס איז מיט די שאלה דאורייתא לגבי מאמר? איז בעצם וואלט מען געדארפט פשוט וואלט מען געזאגט אז ס'פארוואס נישט? אזוי שטייט דא, נעמסט צאם, יא. ס'פאלט זיין בלעטלעך נעמסט עס צאם, זיי איז ממש מקום גדילה, זאך וואס וואקסט דא, איז א פראבלעם. נאר דאס איז דא א היתר אזוי, ס'איז דא א מהר"ח אור זרוע, דאס איז א ראשון, א אור זרוע. און ר' משה אין תשובה זאגט אזא ענליכע זאך ביי flowers. און לכאורה איך מיין ס'איז די זעלבע זאך, ער ברענגט נישט גראדע די מהר"ח אור זרוע, אבער איך מיין ס'איז א ענליכע סברה. די סברה איז אזוי, די סברה איז אז וואס איז מאמר? זיי גייען אריין אין די אין די אין די אין די קישקעס. וואס איז מאמר? מאמר פשט איך נעם צאם תבואה, און דעמאלטס גייט מען מאכן, מ'גייט עס צוקוועטשן, מ'גייט עס מאכן ווינטשאוולען, whatever it is, מאמר איז א step צו קענען טון נאך עפעס נאכדעם. כ'האב עפעס, כ'האב איין, ס'איז דא איין זאך, איין זאך, איז step number one, נאכדעם גיי איך טון, ווייס איך, כ'גיי ווינטשאוולען, גורן, whatever איך גיי פלאנען צו טון מיט דעם. טענה'ן זיי, טענה'ט דער מיסטער ר' משה ביי זיין פאל וואס ער רעדט פון flowers, נעם סתם flowers, that's the end product, איך טו נישט נאך עפעס נאכדעם, טענה'ט ער דאס איז נישט קיין מאמר בכלל, נישט דאס רעדט מען פון, און ס'דא א ראשונים, מהר"ח אור זרוע וואס ער זאגט שוין אזא סברה, So ס'דא וואס ווילן עס דא נוצן פאר דעם, אבער מ'דארף געדענקן דא, וועם האב איך אנגעווארנט פאר דעם, אז מ'דארף דא געדענקן אז מ'רעדט דא פון א שאלה דאורייתא, so מ'דארף, you have to take caution, you know, אכטונג צו געבן פאר מ'נוצט א סברה, ביסט גערעכט טאקע ס'איז א שיינע סברה, אבער גראדע נישט די די דא אויפן בית יוסף, די ט"ז, מגן אברהם, זיי אלע ברענגען נישט די סברה. So maybe, ווייס איך מיין, דאס איז נאר וויכטיג אזוי צו טון אויף שבת, זאל מען דאס בעסער נישט טון because זי שטייען די וועי ס'איז א שאלה דאורייתא. יעצט וואס נוגע אסאך let's say a lot of kids האבן ליב צו שפילן, א מענטש האט שוין צאם גענומען און זיין קינד וויל שטויסן, איז דאס בעצם נישט ממש אונזער די שאלה דא but it's נוגע for now, א מענטש מעג שטויסן איז די פראבלעם פון מוקצה let's say? So אויב ס'פאלט אראפ אין שבת איז א עכטע שאלה אבער. Right. So אגב they say there's a lot of ticks in that, you should watch out. יא. יא. So they like to jump דא אין לעיקוואוד נעמט מען צאם, די בארא פארקערס ווייסן נישט וואס דאס מיינט, דא האט מען גאנצע בערג, מען האט fun. So האסט דא אסאך בלעטלעך, so די זאך איז אזוי, אויב אלס מוקצה איז אויב ער טוט עס נאר מיט די פיס, אויב די קינד שפילט נאר מיט די פיס איז לכאורה מוקצה מיט די גוף איז נישט קיין פראבלעם, טוט עס מיט די הענט, כ'ווייס נישט דארפסט אים מוחה זיין אויף אים אבער ער פרעגט דיך לכאורה it's not the right thing, דאס איז דאס אפילו אויב איך ווייס זיכער let's say ס'פאלט שוין נישט אראפ, let's say די end of the season אלעס איז שוין אראפ. אבער קען זיין יעצט איז נאך די צייט ווי ס'פאלט אביסל אראפ, ווען ס'פאלט אביסל אראפ איז א מוקצה וואס איז א נולד, א געהעריגע שטארקע מוקצה, כאילו וואס פאלט ווערט אראפגעריסן און ס'ווערט אפילו נישט בטל ווייל ס'איז א דבר שיש לו מתירין, it becomes a problem. אויב מ'ווייסט שוין פון ערב שבת און זיי שטויסן עס, דאס דארף, דאס איז נישט קיין פראבלעם, מיט די הענט איז בעסער נישט. שוין. ס'דא וואס ווילן, האב איך געזען, דאס איז, דאס האט געכאפט א שטארקע ציטער ווען כ'האב דאס געזען, אז ס'דא וואס, I think it's called skewers, they take אזא האלץ, און מ'לייגט ארויף אויף דעם פרוכט, that's called, that's what it's called? What is it called? Skewers? Skewers. So דאס ווילן זיי טענה'ן אז דאס איז זייער דומה צו סעיף י'. דו נעמסט, דו נעמסט א שטריק און דו לייגסט אויף דעם what's it called. So ס'דא סברות like אזוי, ס'דא סברות מ'קען זיך דינגען, און איך מיין אז די סברות איז שטארק גענוג, that means אויב דו לייגסט עס נישט איינס לעבן דעם צווייטן, און ס'איז נישט אזוי ווי ס'ווערט איינס, הא? Right. ווייל די לשון איז שוין עד שנתקבצו גוף אחד, אפילו ביי די שטריק שטייט אויך, ס'ווערט אזוי ווי איינס. אז דאס איז צוטיילט, איך מיין אז נישט. איך האב אמאל געהערט פון, ס'איז דא א איד, ער הייסט ר', איך פארגעס זיין ערשטע נאמען, פאלגער, ער זאגט שיעורים, זייער שיינע שיעורים, האב איך געהערט אמאל א שיעור פון אים, און ער האט געזאגט אז מ'דארף זיכער מחמיר זיין אויף דעם, ס'איז א שאלה דאורייתא, I don't know, אהער איז ער גערעכט ס'איז א שאלה דאורייתא, אבער פונקט דא גראדע דער פאל, I don't know if he's right, ווייל ס'דארף, לכאורה שטייט די לשון אז ס'דארף זיין אזוי ווי איינס, און like אזוי מ'האט געזאגט, אונז האבן דא א א אגרות משה מיט א מערכת הראיה פריער וואס מ'האט געזאגט אז אויב דו זוכסט נישט צו מאכן נאך א זאך איז עס מותר, so you have a סברא וואס צום ערגסטן וועסטו גיין אין גיהנום מיט די מערכת הראיה מיט די אגרות משה. So he said okay אפשר דארפסטו מורא האבן פון דעם, דא איז דא מיין איך דא נאך א סברא, so אז וואס אז ס'ווערט נישט אזוי ווי איינס בכלל, ס'צוטיילט זיך, הכל ס'ליגט אויף דעם, און איך מיין מ'מוז אזוי זאגן אביסל, I mean א מענטש זאל זיך מחמיר זיין ס'איז א שיינע חומרא but כ'מיין ס'דא מענטשן וואס טוען אזוי, ס'דא אסאך מענטשן וואס דרייען זיך אויפן גאס, אסאך מענטשן מאכן sometimes nice things פאר שבת, און זיי טוען עס יא. I'm not saying if ס'דרוקט נישט פאר א מענטש, דהיינו מ'פרעגט אים ער זאל עס טון, okay, אפשר א שיינע זאך, but אויב איינער טוט עס איז נישט געפערליך. וואס איז ס'דא א ש האב איך געזען ס'דא וואס האבן א שאלה וועגן א snowman, snow, א מענטש נעמט זיך וויל א שאלה צו מ'מעג צאמנעמען שניי, so אונז נעמען אן אז שניי איז נישט מוקצה, אזוי שטייט בפירוש אין בית יוסף, אז ס'איז נישט מוקצה איז מ'מעג עס צאמנעמען, די שאלה צו ווען דו נעמסט צאם איז דא א פראבלעם פון מעמר, so באר משה האט א שאלה א תשובה אין דעם און ער שרייבט קלאר אז מ'דארף נישט מחמיר זיין אויף מעמר, ער זאגט ס'איז פשוט אז ס'איז נישט, ער איז נישט מסביר פונקטליך פארוואס. Right, but איך קען הערן איינער וואס זאל טענה'ן ווייל ס'פאלט כאילו דא אראפ איז דאס איז די פלאץ. מסכים. יא אבער די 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 זאלץ אויך איז נישט אזוי ווי די קרקע, נאר ס'איז אבער דא ווערט עס באשאפן. די זאלץ ווערט באשאפן. Right. ס'ווערט באשאפן, די שניי ווערט באשאפן, ס'פאלט אראפ. מסכים. So דו האלטסט זיין דאס איז די סברה. הער, דאס איז פשוט די סברה אזוי ווי דו טענה'סט. Right. So רבי אהרן טענה'ט דא אז וואס אז די שניי, דאס איז לכאורה די סברא פון באר משה, שניי פאלט אראפ פון אויבן, ס'הייסט נישט כאילו ס'וואקסט דא. Okay, very nice. איז דא וואס האבן א שאלה אויף beads, ס'דא וואס ווילן טענה'ן אז beads איז די זעלבע זאך, so פאר, כ'ווייס נישט, דארף וויסן צו בכלל ס'איז א צוגלייך, דא רעדט מען דווקא פון זאכן וואס וואקסט און איך נעם עס צוזאמען, און beads איז נישט אזא זאך, אבער אפילו ביינער מאכן beads, ס'דא א ספר איל משולש ער האט א גרויס אריכות אויף דעם, און ער איז מתיר גראדע. Okay, לאמיר גיין ווייטער, יוד א', it's getting אביסל late, we have to אניאגן כאטש נאך איינס צוויי פיצי, אף על פי שנתנו שומשמין ואגוזים לדבש, לא יחפצם בידו, א מענטש האט נעמט צאם sesame seeds מיט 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 דבש מיט honey, און ער גייט און ער קוועטשט עס אויס, לא יחפצם בידו קוועטש עס נישט, וואס איז די פראבלעם פון קוועטשן, לאמיר זען משנה ברורה, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל"ט, רוצה לומר, יא, רוצה לומר שמהדק בידו אגוזים ועל ידי זה מפריד הדבש מבחוץ, ס'ווערט אויסגעקוועטשט די האניג, ער וויל די האניג, זה הוה בורר, דאס איז פראבלעם פון בורר, ועיין לעיל משנה י"ט בסופו שבינו דבר זה, דארט ברענגט ער אז ס'איז דא וואס האלטן אז די איסור איז פון דש מיין איך, אז דאס אלס לש, I'm sorry, לש. מיין איך ברענגט א תוספתא וואס האלט אז ס'איז דש, אז ס'איז לש, I'm sorry, אזוי ווי דו קנעטסט עפעס, אזוי, בקיצור אבער די. און ס'איז דא א נפקא מינה, what? אויב ס'איז מותר מיד אדער נישט. אויב דו גייסט עסן גלייך, איז בורר דא א היתר מיד, אויב פראבלעם איז אלס לש. נאכדעם צו עסן. Never thought about it, אפשר ביסטו גערעכט. יא. יא. יוד בית, הנותן זרע פשתן או שומשמין וכיוצא בהם במים, ער לייגט אריין די די זאך אריין אין וואסער, און ס'ווערט אזוי ווי לש, איז חיים משום לש, מפני שמערב וניזלין זה בזה, ס'ווערט אזוי ווי connected, ס'ווערט נאס און אזוי connected, ווייל ווערט אזוי ווי לש, און ס'איז דא א פראבלעם, און ס'איז נישט דא קיין משנה ברירה אויף דעם. So I thought מ'וועט קענען לערנען יוד גימל but I think it was too long, how long is it already? אוי וויי איך לא. רבי איז מוחל איך should we try to כאפ אריין אדער it's a big זאך? הא? יא? Okay let's try. ס'קען זיין ס'דא מערערע, ס'איז דא אפשר אסאך הלכה למעשה but הלכה למעשה then we'll go to tomorrow. כאטש אזוי, מ'שוין לערנט כאטש די מחבר. יוד גימל, אין שוברין חרס ואין קורעין הנייר, מפני שהוא כמתקן כלי. ער זאל נישט צוברעכן א שטיקל חרס. א שטיקל חרס איז א, ס'הייסט ער האט א, לאמיר זען משנה ברורה. ער האט א שטיקל pottery און ער וויל אפקראכן א שטיקל צו לייגן עפעס אויף דעם כדי להניח עליהם וכי האי גוונא. פארוואס וויל ער לייגן? א קשיא אויף א מעשה. איך ווייס עס איז דא שפעטער זיי ברענגן זיי מאכן צו העלפן ווען איך ווייס אז דו קאכסט עפעס אפ ס'זאל נישט ווערן רונד. בקיצור ער מאכט פון דעם איז דא א פראבלעם. יא. מפני, איז געשטאנען דא אזוי, טארסט נישט צורייסן א paper, מפני שהוא כמתקן כלי, so דאס איז א באוויסטע משנה ברורה, וואס בעצם מ'רעדט נישט אין אנדערע פלעצער אזוי סאך פון דעם. מפני, ומיירי, בשאין מקפיד על המידה, ער איז נישט מקפיד אויף די exact measurements. דאי לאו הכי, אויב ער איז יא מקפיד, יש בו משום מחתך. איז דא א פראבלעם, ווייל דעמאלטס הייסט ער מחתך במידה. מחתך במידה מיינט דו שניידסט אויף א פונקטליכע מאס. ואם קורע הנייר לקרעים כדי לקנח את את עצמו בהם, ער דארף זיך קענען אפווישן אין בית כסא, או לשאר איזה תשמיש, חייב משום קורע, שהוא קורע על מנת לתקן. איז כמאמר סעיף י ד, והמחבר שלא הזכיר כאן טעם משום קורע, דא זאגט ער די פראבלעם איז אז די הייסט מתקן, פארוואס נוצט ער נישט קורע, עיין ביאור הלכה. So maybe tomorrow מען שמועסט אויס די ביאור הלכה. ס'איז דא א לאנגע ביאור הלכה און בעצם אביסל יסודות'דיג. לקרוע איגרת המחותם, איינער וויל צערייסן א בריוו וואס איז פארמאכט, אפילו אם יזהר שלא ישבור אותיות החתימה רק יקרע הנייר שצבוע, אפילו דו גייסט נאר אויפמאכן די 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 ווערטער. גם כן אסור לכולן אפילו לומר לאינו יהודי, אפילו זאגן פאר א גוי יש ליזהר אם לא לצורך גדול. אפילו פאר א גוי איז דא א שאלה אויב דו מעגסט, ווייל נאר פאר צורך גדול איז ער מתיר. ובאגודה כתוב שיאמר לאינו יהודי שאינו יכול לקרוא איך קען עס נישט ליינען כל זמן שאינו פתוח, ואם יבין אותו מייז יבין וכן ילעס להם אויב די גוי פארשטייט פון דעם, דו קענסט נישט אויפמאכן, ער גייט עס אויפמאכן פאר דיך, איז מותר. ס'הייסט זיי רעדן פארשטייט זיך אז ס'איז דא א צורך פאר דעם, ס'איז דא א צורך אויפצומאכן די בריוו, מיט דעם זאגט ער אז ס'איז מותר. So די ביאור הלכה האט א אינטערעסאנטע שאלה דא, האט דאכט זיך ער ברענגט די די. Right. So האט א שאלה צו דאס הייסט אזוי ווי אפשר הייסט דאס א מקלקל. ווייל ווען דו רייסט אויף די paper טוסטו גארנישט, דו צופליקסט די paper כדי צו קענען זען וואס איז אינעווענדיג. So בעצם ס'איז דא צוויי מיני וועג ווי ס'איז אמאל געווען א בריוו. ס'איז דא אמאל געווען א בריוו, let's say דאס איז געווען די בריוו, and he folded it, right? He folded אזוי און אזוי. הא? Airmail letter, that's what it's called? אז פלעגט מאכן דא די בלאט אליין איז געווארן connected איינס צום צווייטן. So דאס אפילו איך צופליק עס, הייסט אפשר אז דא א תיקון כלי אין די paper. יא, אבער אויב ס'איז דא א בלעטל ארום און ארום, לכאורה איז דא א שטארקע סברא צו זאגן אז דו ביסט קורע די paper, און ס'הייסט נישט תיקון ווייל די תיקון איז אין א צווייטע זאך, אז דו קענסט ליינען א paper איז צוויי separate זאכן. Okay, ס'איז בעצם דא אסאך אויסצורעדן אין די משנה ברורה, but ווייל ס'איז אויך נוגע אסאך זאכן אויף למעשה, let's say פאר א מענטש וויל אויפמאכן זעקלעך, א מענטש זאל אויפמאכן mail, א מענטש זאל אויפמאכן די עמי bag, בקיצור כמה דברים די מיני זאכן, so בעזהשם tomorrow כאטש אזוי כאטש די מחבר וועט מיט צוזאמען מיט די עולם. Okay א גרויסע גרויסן שכוח thank you so much.